Mouvman Ti Planter, o non de Mouvman Ti Planter, tou bann kamarad ki prezan isi, mo swet zot labienveni. Kom sak fwa ki mo repet lamem soz, e lapres, tre inportan pou nou, e zot pe fer leze, zot pe fer pas nou bann mesaz, e tou bann planter, lamazorite, zot okouran ki pe pase. E lobzektif de Mouvman Ti Planter, li pe atenn tou so bann goal ki li ena, li pe vini enn par enn. Dernie fwa, nou ti koz lor konpansasion 2017. 2017, so konpansasion inn peye sa lane la. E rapel bien, se Mouvman Ti Planter ki ti kriy bien for dan klavie lor sa size la. La, ena enn konpansasion 2018, inn gagn 3 zour ki sa finn verse. Sa osi, Mouvman Ti Planter ti pran pozision, e mo fer bann ti planter kone, verifie zot kont bien, e seki ena pou al fer obzeksion, zot kapav al fer o SIFB. Lor kote SIFB mem, mo anvi fer resortir ki kan bann planter pe al anrezistre, ena enn papie siplemanter zis alaryer pe fer bann planter signe pou konn bilan e sitiasion SIFB. Mo fer enn lapel a tou bann ti planter, right, napa sign sa form la. Li pa nou concern si pena fon, gouvernman ki bizin pran sa responsabilite la. Parski se li ti pran sa langazman la. Alor, tou bann ti planter, napa sign sa form ki alaryer la, kan zot pe al anrezistre zot kann. Nou, nou prinsipal obzektif zordi, tou bann kamarad ki la, nou pe zwenn, nou pe fer enn konferans de pres pou anons ki tou bann maldonn ki ena lor kote Mauritius Sugar Syndicate, laba nou pe pran enn pozision ferm. Nou pe organiz enn lamars le 22 me 2019 a 10 er. Meeting point se kot minisipalite Port Louis. Nou pou marse, nou pou al pas divan Parlman, divan batiman Trezor, e nou pou al Lari Lasose, nou pou al termine kot Medine News, laba mem ki ena biro Mauritius Sugar Syndicate. Sa lamars la, li tre inportan, nou pe fer enn lapel a tou ti planter ki zot bizin prezan le 22 me 2019, 10 er, kot minisipalite. Nou bizin sa lafors la, parski se sel institision kot ti planter pe perdi boukou larzan. Lor enn sel item kouma rafinri, bann ti planter pe kapav perdi preske 4000 roupi lor sak tonn disik. Pou koz lor sa size la, mo pou pas laparol nou kamarad Misie Dia, ki inn fer bann sif e pou elabor plis lor la. San pli tarde, mo pas zot, kamarad. Mersi, mersi Kailash, mersi bann kamarad lapres ki prezan. Nou, azordi, mo intervansion, li pou lor kat vole. Mo pou koz, premierman, lor demision de bann manm di board di sindika disik, bann reprezantan ti planter. Apre, mo pou koz lor komite ki le gouvernman finn swadizan mete par Labank Mondial pou fer lanket lor sindika, lor le sekter sikriye. Trwazieman, lanons oubien la deklarasion di direkter di sindika disik swit a not dernie konferans de pres, e finalman, sur la SIFB. Mo kamarad Kailash Ramdhari inn fek koz lor nou manifestasion de bann peti planter a Port-Louis le merkredi prosin, merkredi 22 me, ki pou debite a 10 er de la minisipalite de Port-Louis. Nou pou pas divan le biro di Premie Minis e nou ena enn dokiman pou remet le Premie Minis. E answit, nou pou marse, nou pou al konverz ver le biro di sindika disik. Kot laba osi, nou ena enn dokiman pou kit avek zot. Azordi, kan mo pe pran laparol avek ou, nou satisfe, nou, ki boukou bann ti planter finn konpran ki nou lalit ete e ki le Mauritius Sugar Syndicate, li pa zot platform. E o moman ki mo pe koz avek ou, ena de manm ki siez dan le main committee du Mauritius Sugar Syndicate finn soumet zot demision. Premie fwa dan listwar Moris, bann manm di sindika disik finn soumet zot demision. Sa de personn ki finn soumet zot demision la, enn dedan se Misie Ranjit Padarat, ki abit a Bois des Amourettes, ki enn gran planter, e lot se Misie Shradanand Sirwaj, ki ti pou avek nou azordi, li abitie res avek nou toulezour, me li ena enn mortalite dan lafami, alor li pa finn kapav prezan. E Misie Sirwaj, li bon ki mo fer ou kone ki li reprezantan de la MCAF dan le board di sindika disik, e MCAF ena plis ki 6000 manm. Donk, se enn gran lorganizasion, so manm ki finn demisione depi le konsey di Mauritius Sugar Syndicate. E ou gagn lokazion koz avek sa bann dimoun la personelman, ou kapav donn zot nimero telefonn, tou, mo pena problem. Azordi, plis ke zame, le sindika disik, li finn vinn enn klib pou bann baron sikriye. Mwa, apre sa demision sa de manm la, mo invit lezot bann manm di sindika disik, bann gro planter e bann ti planter, d'anbwat lepa a sa de kamarad ki finn gagn kouraz pou demisione azordi. E mo espere, disi le 22 me, ankor bann kamarad pou swiv. Pou nou, le sindika disik, se enn institision feodal ki nepli ena so rezon det azordi. Mo finn abitie dir li finn vinn enn lakes nwar pou bann baron sikriye e mo mintenir seki mo pe dir, n'en déplaise à certains. E mo demande à ce que le gouvernman, Leta, li vinn de lavan avek enn nouvo model pou la reglemantasion di sekter kanier. Inn koumanse avek le MCIA, Mauritius Cane Industry Institute. Me lor kote peyman, bann ti planter ankor pe pey lor disik e sa model la bizin arete. Nou pran not, nou, dan mouvman ti planter kann, de bann devlopman ki finn arive le 1er me e bann anons ki finn ena, d'une part et d'une autre, konsernan nou bann revandikasion ki nou pe fer depi preske enn an. Nou note, par exanp, ki le 1er me, le Parti Travayis finn propoze pou li pey 2500 roupi latonn de kann a bann ti planter. Nou revandikasion prinsipal ki nou pe amene depi enn an. Nou osi note ki gouvernman finn anonse ki pou ena enn lekip de Labank Mondial pou vinn fer enn eniem etid ankor sur le sekter sik. E dan se ka, mo pou atard mwa enn tipe lor la. Le 1er me, le Premie Minis fer ladeklarasion a Vacoas dan so meeting di 1er me. Li dir li pe met enn komite Labank Mondial pou vinn fer enn lanket, pou fer enn letid, sipa kwa. E le 7 me, reprezantan Labank Mondial fini vinn Moris. Tre bon, tre bien. Me lor nou rankont ki nou gagne avek sa reprezantan de Labank Mondial la, enn misie ki apel Diego Arias Carvalho. Diego Arias Carvalho, ki lead economist for agriculture dan Labank Mondial. Nou gagn rankont avek li, tou bann ti planter, le 7 me, o biro di MSIRI a Réduit. E laba, nou poz li bann kestion. Premie kestion ki nou poze, Eski li ena enn term of reference? Eski li kapav remet nou sa term of reference la? Li dir nou li pena term of reference. Deziem, nou demann li, be, eski li kone konbien tan li pou pran pou fer so letid, kan li pou soumet so rapor, dan ki time frame? Sa osi li pa kone. Finalman, li retourn an Amerik le 10 me e li pa sir ki li pou revinn Moris pou vinn fer lanket la. Alor, kan nou demann li kisannla pou fer lanket la pou li a Moris, ki so bann konsiltan lokal, sa osi li pa kone. Li dir li pe fer bann reynion preliminer, apre li pou avoy so lof gouvernman, si gouvernman aksepte so lof, lerla li pou vinn fer letid. Donk, pou nou, pe real fer letour Babilonn. Lanons di gouvernman ete selman enn anons. Inn met saret divan bef, inn amenn enn konsiltan, swadizan li pena term of reference, li pa kone ki li pou fer. E seki pli agas nou, bann peti planter, telman nou finn trouv rapor dan lepase, bann rapor finn dormi dan tirwar, nanye pa finn inplemante. Azordi, enn lot rapor pou fer. Kan rapor la pou sorti, lerla pou met enn komite ministeryel, interministeryel. Apre pou al fer enn komite teknik. Apre sa, pa kone kan pou met an aplikasion, si pou ena bann rekomandasion de sa komite de la Banque Mondiale. Antretan, kabri manz salad. Antretan, bann ti planter kontigne soufer. Antretan, bann baron sikriye e le sindika disik kontigne diverti larzan bann planter an faver bann rafiner. Donk nou, nou pe mintenir ki dan kann ena larzan, e dan tou le reveni ki sorti de tou le prodwi de lakann, y konpri labagas, lamelas e le sik, ki ena boukou larzan e ki kapav pey bann planter 2500 roupi latonn kann apartir lakoup 2019, ki koumanse dan enn mwa. Mo kamarad Sangoun pou koz inpe lor la. Donk sa, sete la maskarad de swadizan sa komite de la Banque Mondiale ki nou pa krwar ditou. E mintnan nou vinn lor sindika disik. La dernie fwa, nou finn fer enn konferans de pres isi, an avril, le 24 avril, e nou ti denons kouma sindika disik pe kokin bann ti planter. E nou pe mintenir zordi osi. E nou montre sif alapwi, sa bann sif la, misie, kouma li apele sa misie? Misie Doukira, Devesh Doukira, Le Défi du 27 avril 2019. Les chiffres avancés par Pradip Jia sont erronés. Vwala ki li dir. Le CEO, pou pa dir le nouvo CLR di sindika disik, li dir ki bann sif ki mwa mo finn avanse, sa bann sif la erone. E li donn so bann sif ki li ena. Be bann sif ki mwa mo finn site, tou sorti dan le kont di Mauritius Sugar Syndicate. Donk, si sa bann sif ki mo pe dir la erone, misie Doukira oule dir ki so kont e so bann sif erone. E li tre, tre grav, e se akoz sa ki depi koumansman nou pe dir, bizin fer enn lanket, enn lodit finansie indepandan lor kont sindika disik. Ena boukou kiksoz ki kase dan sa kont la. Nou, nou kone, me li bon ki misie Doukira dir ki bann sif la erone, e sa bann sif erone la sort dan so prop kont. Me seki mo ti anvi fer misie Doukira kone osi, antan ki CEO de Mauritius Sugar Syndicate, ki tou sa bann planter ki pe asiz isi la, nou tou, nou bann manm di sindika disik, selon la konstitision di sindika disik ki date de 1967. Nou bann manm apar antier di sindika disik, e li, antan ki anplwaye de sa sindika disik la, li osi redevab anver nou, anver sakenn de sa bann planter la. Donk, si li anvi prozet li kouma enn sirdar par exselans de bann baron sikriye, se so swa. Me mo bann kamarad avek mwa, nou pou fer tou seki dan nou posibilite pou nou gagn lazistis lor nou bann revandikasion. Ena bann sif, me ena osi bann fe. Azordi, aler ki mo pe koz avek ou la, ena de santenn de kontener de sik ki pe dormi dan lepor, ki pe bizin pey storage fee depi plis ki enn bann ane, ki pe bizin pey demurrage fees depi plis ki enn bann ane. Sa la, sa larzan la, kot sorti sa? Li pa sort dan pos sik Lanter sa, non. Kan nou dir Misie David Dioukira so laverite ek so bann baron, alor li menase, li dir, les membres se réservent le droit d'entreprendre toute action qu'ils jugeront nécessaire en ces circonstances. Me mwa osi, mo enn manm dan sa sindika disik la. Mo pa per bann menas de pourswit, mo pre, mo pe atann zot de pie ferm, parski mo bann kamarad ek mwa, nou pe konbat enn inzistis ki finn tro dire. Donk, mo invit le CEO de la Mauritius Sugar Syndicate a enn deba piblik lor enn radio de son choix konsernan la dilapidation des fonds des petits planteurs et le rôle infect de Mauritius Sugar Syndicate. Li swazir so radio, li swazir so ler, mo pou vini, mwa, ek mo bann kamarad. E si li refiz vini, be lapopilasion, li pou retir so bann prop konklizion. Kanta la menas de pourswit, kouma mo dir, mo pe atann li de pie ferm. Me il est grand temps que le gouvernement agisse contre sa mafiosi ki ena à la tête du syndicat disik. Kan sindika disik ti kree an 1967, ti ena 14 izinie. Donk, ena 22 manm dan so board, 14 izinie, kat gro planter, kat ti planter. Azordi, inn res zis trwa izinie. Be ankor ena 14 manm de bann baron sikriye, pa ti bizin redwir sa bann nonb la? E se sa bann la ki pe fer lapli e botan. Kan ladernie fwa mo dir ou, 5650 roupi pe pey pou rafinaz, azordi, le sindika disik finn hijack par bann rafiner. E se akoz sa ki bann planter pa pe gagn zot larzan ki bizin sur le sucre. Donk, olie ki gouvernman, mo pe fer lapel depi ase lontan, mo pe dir gouvernman, be met enn lanket finansier lor sindika disik, zot pa pe fer. Ok, me azordi mo pe demann zot formelman, institie enn komision danket piblik sur la gestion de l'argent de bann planter de la canne par le Mauritius Sugar Syndicate. E mwa e mo bann kamarad, nou pou al depoze avek tou bann eleman ki nou ena dan nou posesion. Lerla nou pou trouv boukou de soz. Mo bien sagrin ki gouvernman pa pe al de lavan avek nominasion enn lanket finansier a la kriminel. Me, ok, mo dispoze aksepte enn komision danket an bonne et due forme, prezide par enn sitting judge. Ki fer enn sitting judge pou apre dimoun pa al lakour kan ou met enn retired judge a la tet de sa? Parey kouma pe fer pou Amina Garib la. Nou pe demann parey pou sindika disik. E finalman, mo pou koz sur la faillite annoncée de la SIFB. Depi lane dernie, nou pe dir nou ki gouvernman pe ekout bann baron sikriye e a sak fwa ki ena enpe problem, li pe met lame dan lakes SIFB pou donn konpansasion. Planter pa bizin sa li. Planter so kas ena dan kann. Me ena enn lespri malin ki emann apartir du dernier rapport de Lendel Mills. Lendel Mills, enn konpagni ki sorti Irland, ki ti nome par le gouvernman e le sekter sikriye an 2013 pou fer enn rapor. E se sa rapor Lendel Mills la ki vini, ki dir, be si pena larzan dan gouvernman, al pran larzan depi dan lakes SIFB pou peye. E azordi, kan mo ekout a la radio, yer matin mo ekout a la radio, SIFB pe dir ki li ena zis 2 miliar fon reste pou li peye. E nou, o mouvman Ti Planter, KAN, nou pe demann a la responsabilizasion o nivo di gouvernman, ki gouvernman pran so responsabilite, ki li aret al tir larzan dan fon SIFB, sinon demin ena enn kalamite, me tou dimoun pou soufer. Donk, vwala, pou ma par, seki mo ti ena pou dir. Mo ti ena pou koz lor demision bann manm, pou sirkil bann papie bann manm ki finn demisione. Mo pou osi donn ou le mail ki mo finn avoy le reprezantan de la Banque mondiale ce matin, Misie Diego Arias Carballo, kot mo pe konfirm tou sa bann zafer ki mo fek dir ou dan lakonferans de pres. E nou koz lor sindika disik e sur la SIFB. Mo retourn parol nou kamarad Kailash Ramdhari pou laswit. Mersi. Mersi, mersi kamarad Padip pou tou sa bann detay la. E kouma zot inn trouve zot mem, se avek rezon ki mouvman Ti Planter inn pran pozision lor Mauritius Sugar Syndicate. Mazinn ou, kan ti pe fer disik blan dan 2009, le pri ki ti reklame pou fer sa disik la, ti 1560 roupi. Dan enn moman kot bann rafiner ti ena det, zordi bann rafiner napena det. Tou det inn fini kouver. Me zot pe pran 5600 roupi pou sak tonn pou rafine. Se vreman enn dominer ki pe fer lor ledo ti planter. 4000 roupi, si ou kalkile, nou fer 70 000 tonn disik, li fer ou preske 300 milion ki nou pe perdi a sak fwa. Mo vinn lor kote SIFB, kouma kamarad Dia finn dir ou, dan sa papie ki pe fer bann planter signe, ena boukou bann detay ki mansione ladan. Par exanp, Alteo Beauchamp, li pe konpanse li 24 milion pou lakoup 2010. Alor ki, kan enn moulin, ou pe konpanse sa moulin la, indirekteman, ou bizin konpanse so bann ti planter osi. E li finn met sa dan sa sheet ki li pe fer planter signe. Par kont, SIFB, li pa dir ki li'nn donn SIT 500 milion. Sa li pa mansione ladan. Inn donn SIT, Sugar Investment Trust, 500 milion. Bizin fer enn lanket, sa kas la kouma inn al laba. E kot sa kas la ete zordi? Eski sa kas la inn koule? Bizin fer enn lanket lor 125 milion roupi ki zot ti aste enn terin kot kamarad Xavier ti poz enn PNQ lor la. Me sa ki fer zot pa mansione. Mwa, mo dir si sa fon la pe dilapide, se par zot koz. Pa lakoz PPI ti planter, me zot pe mal zer sa fon la. E nou osi kondann sa nouvo board ki pe pran pozision la. Nou mem pa kone kisannla bann ti planter ki pe reprezant nou laba. San pli tarde, mo pou pas kamarad Kripalou Sangoun, ki li, li ena enn zoli mesaz pou li pase, e nou pou elabor plis inpe lor kote le 22 me ki nou pou koze. Mersi, mersi zot prezans. Sak fwa ki nou bizin zot, zot touzour la pou prezan, hein. Alor, pou nou, le 22, se enn zour osi inportan ki, kouma dir, lindepandans nou pei. Parski petet nou vinn indepandan, nou gagn 51 bann ane, me nou bann planter finn res laba mem. Yer, nou papa ti pe koup kann, ti pe donn sa moulin, moulin ti pe kraze, vande, ti pe donn zis enn ti kas pou li kapav viv. Zordi, sitiasion la plizoumwin parey mem zordi. Pa'nn evolie nanye pou nou. Nou res parey. Vedir nou lame, nou lipie atase. Lalwa dan Moris, li obliz ou anvway ou kann dan moulin. Ou pa kapav avoy sa lezot plas. Ou pa kapav vann ou kann avek. lezot dimoun, exsepte ki ou bizin vann li avek moulin ki trouve dan ou rezion. E larzan ki ou gagne, sa osi se bann la ki deside. Alor nou, taler gagn enn an, nou pe kriye, depi pa mal letan nou pe kriye ki planter dan pins. E zordi nou pe trouv nou avek 27 000 arpan later ti planter ki'nn abandone. Nou'nn sorti 32 000 planter, ti planter, zordi nou'nn vinn preske mwins ki 12 000. Alor, tou sa bann planter la finn elimine enn deryer lot, inn ale. Malerezman, gouvernman ale, gouvernman vini, personn inn port atansion lor sa kestion la, be bann planter la. Enn medi gagn problem, gouvernman met komite toutswit pran desizion pou li. Ki bizin fer? Fini donn li permision ferm moulin. Me pa kone kann kot pou ale. Zordi pe rod solision aster, me kann medi la kot li pou ale? Alor, ena enn diskriminasion dan get problem ti dimoun e get problem gran dimoun. Alor, dan nou ka, li telman reel, li vizib. E li deplorab osi ki nou enn pei indepandan, enn pei ki intelizan, ki dimoun, Leta fer enn diskriminasion osi flagran. Li tap kout marto lor dimoun ki pli feb. Sa ki nou problem. Alor zordi, nou trouv nou, nou nepli ena konfians dan institision. Zot kone tou sa bann institision, SIFB, Control Board, Sugar Authority, se bann lager ki bann planter inn amene pou gagne sa. Ena boukou lager, boukou diskision finn amene pou kapav met bann institision. E sa bann institision la sipoze veye ki pena vol pou bann ti planter. Me zordi, nou kom planter, nou nepli ena konfians lor okenn sa bann institision. Li malerezman, li koumsa. Nou nepli ena konfians lor nou prop demann ki nou'nn fer. Partou ou'nn tande SIFB ki'nn arive, SIT ki pe arive. Partou sitiasion la koumsa mem. MSS seki pe arive. MSS, li bon zot kone, hein? MSS, normalman, komansman dapre lalwa, li enn lorganizasion de bann prodikter kann. Me zordi, ou ena propriyeter kann, ou ena propriyeter lizinn, ou ena propriyeter rafiner ki kontrakter. Alor, trwa kalite dimoun pa kapav asiz lor enn latab, li pou vinn difisil. Enn de bann rezon ki bann kamarad planter trouve zot nepli ena zot plas. Zot lavwa pa pe tande. Alor zot prefer demisione depi ladan ki al pran bann responsabilite ki finalman zot pou gagn problem. Li bon zot kone, hein? Lane 2018, ti planter finn perdi 840 milion roupi. Planter, ti planter finn perdi 2018, lakoup 2018, li finn perdi 840 milion roupi. Zot ena 700 000 tonn kann, zot mark a gagne inn pey zot 1200 roupi mwins par tonn kann. Alor, 700 roupi miltipliye par 1200, 700 000 tonn kann miltipliye par 1200 roupi, li donn ou 840 milion roupi, inn kokin, inn pran, inn ale. Nou pe kriye gouvernman. Gouvernman sipoze enn lorganizasion ki transe, ki fer lazistis, li bizin omilie li. Li bizin gete si kikenn ki pe pran plis, li bizin met enn lord. Me dan nou ka, gouvernman osi inn bous so zorey, inn res trankil. Lakoz sa, nou pe bizin desann lor lari aster. Parski dan sa pei la, tou kiksoz ou bizin desann lor lari pou ou gagne. Nou extra sinpati avek bann dimoun ki perdi zot lakaz dan inondasion, dan gro lapli. Lakoz sa, zot bizin desann pou fer bann sourd tande, pou zot gagn zot ti kas pou zot kapav viv. Nou extra mari sagrin avek lekip bann dimoun ki perdi zot terin, Armon e group la. Parski nou solider ar zot. Nou osi nou parey nou. Nou osi nou pe perdi. Nou dimoun mizer nou. Nou bizin fiye sa larzan kann la pou nouri nou zanfan, pou ranz nou lakaz, pou marye nou zanfan, pou pey ledikasion nou zanfan. Zordi sa larzan la, li pe al ayer. Donn tou seki deza ena e pa donn nanye seki bizin done. E sa lane la, nou dir gouvernman, fer atansion, to bizin pey sa bann dimoun la. Zot kone lindistri kannier, li vo preske, li amenn reveni, hein, li amenn reveni plis ki 15 miliar roupi. Hub, seki nou apel zordi sugarcane hub. Li pe vann disik, disik spesio, disik rouz, disik maron, tou kalite disik li pe vande, elektrisite pe vande, etanol. Rom la konbien? 500 roupi enn lit. Sa se normal sa, hein? Hein? 500 roupi. 10 000 roupi enn lit. Wi, 10 000 roupi, mwayin, nou donn li mwayin 500 roupi enn lit. Dan 1 tonn melas, ou gagn 700 lit ki miltipliye par 500 roupi. Dan enn arpan, ou gagn 1 tonn melas. Avek 1 tonn melas, ou gagn 700 lit rom 40 degre ki dimoun aste 500 roupi enn lit, ki deza pe fer 350 000 roupi. Me enn planter ki li pe rode li, donn li so larzan. Alor, mo pa ve dir zot emosione, me li bon ki zot konpran sa sekter la, ki ena bann dimoun pe kraze ansam ar kann. Kan dan kann pena sa kantite disik la, pe tir disik bann planter. Alor, se sa, lakoz sa nou pe bizin desann lor terin. Fer bann dimoun ki dan somey, ki pe pran 300 000 roupi lapey, ki pe asize dan parlman, lor nom bann ti planter, lor nom bann dimoun mizer, fer zot tande. Fer bann lorganizasion ki pe kokin, ki pe embezzle, ki pe dilapid larzan, fer zot konpran ki nou lizie nou ouver, aster nou pe gete la ki pe arive. Alor, nou, nou ti pou demann zot, ed nou ladan, pou kapav sa informasion la rant dan sak lakaz, omwin dimoun konpran ki sitiasion. Nou tou dan bez, hein, tou ti dimoun dan sa pei la dan bez, pa panse zot sape, nou tou. Parski si ou trouv peser, elver, travayer, travayer extra pli ankor, planter, tou sa nou pe gagn mizer parski zordi personn pa pe lev lavwa. Alor nou, nou pe demann zot ed, ed nou pou nou kapav. Nou ena zordi 27 000 arpan, mo dir nou abandone. Me ladan enn 7 000 pa pou retourn dan kann. Me ena 20 000 arpan pe touzour la, zot pe atann pran enn desizion pou zot retourn dan kann. Zot pou replant zot kann. Pey planter la so 2500 roupi, li pou al plant so kann. E nou donn garanti ki nou planter la pou replante, e nou pou gagn 600 000 tonn kann ankor. Adisionel. Adisionel lor sa 20 arpan. Miltipliye par 30 tonn a larpan, nou pou gagn 600 000 tonn kann ankor. Vedir nou pou gagn ankor bagas, nou kapav fer ankor elektrisite. Bagas green energy, non? Ya, ya. Nou kapav gagn ankor melas. Nou kapav fer enpe rom anplis, kapav fer rom enpe bon marse pou bann ti dimoun kapav bwar. Alor pou nou, nou pe depann boukou lor zot, parski planter la, li konpran, me ena boukou dimoun ki enpe lwin avek plantasion, bann la difisil pou konpran. Li dir, "Me sa bann dimoun la, zot ena gran gran lakaz, zot pe roul loto, zot pe plengne mem." Me plengne, parski ena boukou dimoun ki pe depann lor kann la mem pou zot kapav viv. E avek sa kelke mo la, mo dir zot mersi, zot finn akonpagn nou dan sa konba la. Enn dernie bout inn reste pou labit, donn nou enn ti koudme pou nou kapav ariv ziska laba, hein? E nou pou touletan indebted anver zot. Nou pou andete anver zot. Parski apar zot, personn pa ekrir, hein. Konbien kouyon nou'nn vote depite? Konbien depite inn pran laparol? Personn pa mem poz enn kestion. Duval al poz kestion pou nou. Ki zame pa'nn gagn vot, mo pa krwar. Bien lontan dan gran group, petet inn gagne. Dan lavi, li pa gagn vot. Me selman pou, li al poz kestion. E so kestion finn fer de sou rant dan pos planter, hein. Kan li'nn leve, li'nn poz kestion lor SIFB, inn bizin al met enn komision lor la, e finn pey bann planter. Alor, mo panse, nou andete anver zot. E mersi o non tou sa bann planter la, ki nou pou reisi dan nou lamars. Mersi. Ok. Mersi, kamarad Kripaloo Sanghoon. Nou konn li tre bien, toultan li pran bann pozision. E nou remersi li pou sa kelke mo ki li finn aporte e li pe travay tre dir, sirtou dan lenor, e li pe amenn rezilta. Alor, mo pou invit lapres si zot ena kestion. Zot kapav nek rapel nou konbien latonn, konbien ti planter pe gagne par tonn de sik aktielman? Ok, les mo reponn ou sa. Larzan ki ti planter gagne, enn tre bon kestion, mersi pou kestion dayer. Le minis de Lagrikiltir, li dir ou planter pe gagn 17 000 roupi latonn. Sik. De sik. Wi. Wi, me planter pa gagn larzan zis sur latonn de sik. Pou li gagn larzan par latonn de sik, sa baze lor so extraksion. Konbien disik ena? Konbien disik dan so moulin kot so kann ale, konbien disik finn extrir depi dan sa kann la. E kisannla ki manipil sa to dextraksion la, tou dimoun kone. Donk, pou lakoup 2018, premie fwa dan listwar Moris, swit a konba ki nou pe amene, finn pey 257 roupi latonn kann. Gouvernman finn fer peye. Me kan ou tir sa 257 roupi latonn kann la, be planter la, li gagn zis, si enn planter ena enn to dextraksion de 55 %, li gagn zis 800 roupi latonn de sik. Non, latonn de kann. Latonn de kann. Si li ena 60 % extraksion, li pou gagn 900 roupi. Si li pou ena 74 % extraksion, li pou gagn 1000 roupi latonn de kann. Fode li gagn 100 % extraksion pou li gagn 1400 roupi latonn de kann. Se akoz sa ki nou pe dir le model ki ti pe vann disik dan le marse mondial finn sanze, a Moris osi li bizin sanze. E le sindika disik nepli kapav kontigne pran kas ti planter. Se zot ki deside konbien kas nou pou gagne. Me an mwayenn, pe dir zot, an mwayenn, li apepre 1100 roupi. 1100 roupi. An mwayenn, kan nou kont tou, li fer zis 1100 roupi. 1100 roupi, enn tonn kann, hein. 1100 roupi, enn tonn kann. Me gouvernman pe koz saler minimem, pena saler minimem ladan. Ou kou 900 roupi pou prodwir enn tonn kann pou amenn li moulin. Me li bon zot kone, hein, ki enn planter, seki nou apel enn tipe full-time planter, li ena apepre 5 arpan terin, li fer 150 tonn kann, me larzan finalman ki reste pou li, preske nanye. Nanye pa reste. Nanye pa reste, parski nou kou operasion, kou pou prodwir enn tonn kann, li avwazinn 2000 roupi. E si li pe gagn 1100 roupi, li pe bizin tir so larzan depi dan so pos, met li ladan, pou li kapav prodwir enn tonn kann, avoy sa moulin. Moulin gagn 4700 roupi. Li gard tou pou li, li donn li 1100 roupi. Enn de bann rezon prinsipal ki fer bann planter pe abandonn so karo. Non, si, ale dir mwa, ena enn lozik ladan, non? Ou pe depans 2000 roupi pou gagn 1100 roupi. Lakoz sa, dimoun dousman, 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 dousman pe abandone, pe abandone. E zot pa gagn nanye lor larzan bagas. Wi. Bagas la pran kado, prodwir kouran, vande, planter la pa gagn nanye. 2 % larzan bagas, ti planter la pa gagne. 98 % sa larzan bagas la res avek bann izinier, avek bann IPPs. Se sa ki nou pe dir reekilibre. Larzan melas, se lamem soz. Ti planter la gagn 2 roupi par lit melas, sa lit melas la fer 3 lit rom ek sa 1500 roupi. So valer komersial. Be nou pe demann reekilibre. Nou planter, nou plant kann, pey nou pou kann. Wi. Nou pa interese gagn larzan lor disik anymore. Ena petet enn kestion nou fer li kler, hein, parski boukou dimoun pou panse, be si nou pou sorti depi dan sindika disik, be kisannla ki pou peye? Alor, nou pe dir, premierman, nou bann planter kann, nou vann kann, nou. Alor, nou pe demann gouvernman ki bizin met enn institision. Nou apel sa institision la, enn, kouma nou apel li? Nou apel li, nou pran nom. Enn institision ki li, li pou pey planter la, li. Ou koup kann, 100 tonn kann, ou koupe, ou al pran larzan la dan sa lorganizasion, sa institision la, nouvo institision ki nou pe dir. Mintnan, sa institision la, li, li pou rekiper sa bann larzan depi lizinn kann, lizinn bagas, oubien lizinn kouran, li, li pou pran li, li pou repran so larzan ki li'nn pey bann planter. Dan Moris, nou ena apepre 25 % planter, hein, 25 % prodiksion kann, se bann planter, bann ti planter ki fer sa. Ladiferans, se bann gro planter. Nou pa tro, tro kone bann pozision bann gro planter. Me pozision ti planter, seki nou pe dir gouvernman, gouvernman, seki bizin, li, li bizin pran responsabilite pey planter la pou so kann. Kifer nou pe dir sa? Parski boukou dimoun kapav panse, be, hein, zot pe dir taxpayers' money pey sa planter kann, nou pe dir, non, non. Nou pa bizin mem taxpayers' money. Nou pa bizin sibsid, nou. Nou, nou pa bizin okenn soutien, nanye nou pa bizin. Nou bizin ki sa valer kann la, gouvernman rekiper li avek lizinn. Lizinn, kouma pe dir, on va dir lizinn nek disik, li enn hub zordi, si zot pou al dan enn plas kot ena enn moulin, zot pou trouve li prodwir tou kalite disik, li prodwir elektrisite, li enn pe prodwir parfin, rom, etanol, lalkol, tou li pe prodwir. Li enn hub sa. Bizin ramas tou sa larzan la, apre zot va pey pou sa kann la, me zot va pey nou. Parski nou pou gagn problem parey kouma travayer pe gagn zordi. Alor nou prefer ki zot pey sa lorganizasion la, me lorganizasion fini pey planter 15 zour, 20 zour apre so lakoup. Parski aster la, kouma li ete, kan ou fini koup ou kann, 15 mwa apre ou gagn larzan. Gagn, kouma dir, kout. Me se lorganizasion la ki pou desid de konbien, par exanp, si pe demann 2500, me se lorganizasion ki pou deside si se 2500. Non, li bon nou met li kler. Sa osi nou dir, depi enn an nou pe dir, minis Agro-Indistri, nou pe dimann 2500. Enn fwa nou zwenn li, li pe dimann nou, be kouma nou ariv sa sif la? Nou dir li, be apel nou, nou pou pran nou kontab, nou ekonomis dan to biro avek to bann ofisie, nou pou explike. Nou'nn atann li preske enn an, zame li'nn apel nou, hein. Les mwa azout enn ti zafer la osi ki mo kamarad Sangoun pe dir. Direkter sindika disik, misie Toupira, li dir dan Le Défi le 27 avril, li, li kone ki sur le marché mondial, konbien pe vann enn tonn disik. Nou, nou pe dir li, dir nou konbien koute pou prodwir enn tonn disik dan Moris. Sa li pa dir. Gouvernman ena lalwa, ena lalwa MCIA. MCIA gagn drwa ouver liv tou bann izinie pou get zot costing exak. Konbien li koute pou fer enn lit rom, konbien li koute pou fer 1 kilowatt er kouran, konbien li koute pou fer enn tonn disik. Me dan Moris, nou pa kone konbien koute pou fer enn tonn disik. Parey kouma La Réunion. Ou konpran? E se sa ki nou pe dir, kan nou pe dir fer enn lanket lor sindika disik, an dot mo, nou pe dir ouver liv la, fer li vinn transparan. Pa zis dan gouvernman ki mank transparan, dan sekter prive osi, ena boukou de... Zisteman, me se zot ki deside pou, se le sindika disik ki desid pou pey sa som la. Wi. Dapre sa konstitision ki ena, ki date de 1967 la, se sindika disik ki fer lapli e botan quand il s'agit du paiement aux planteurs de la canne. Dayer, dan so konstitision, li ekrir, mo repet, nou bann dirizan, zame personn napa finn kapav remet sa an kestion. Li dir dan so konstitision ki date de 1967, ki li, kom sindika disik, li, so bann manm pou bann planter, e li pou pey zot pou lakann que les membres cultivent et vendent pour leur compte des cannes à toute sucrerie, moyennant paiement en sucre. Personn zame inn remet sa an kestion. Sindika disik la, limem, li dir ou ki so bann manm fourni li kann. Me li pou pey zot lor baz disik. Samem model ki nou pe dir inn obsolet, li feodal, bizin zet dan panie, bizin kree enn nouvo model ekonomik pou le sekter sik a Moris. E se sa ki a la sours de tou bann problem ki bann planter pe ramase, sirtou depi 2008. Kouma mo pe dir ou, sa fer an 67, ti ena 14 izinn, ti ena 14 izinie manm dan sindika disik. Kat gro planter, kat ti planter. Ziska zordi, nou ena 14 izinie ladan. Ena zis trwa lizinn. Pe pa inn ariv ler pou revizite sa zafer la? Voilà la source du mal. C'est là, c'est le syndicat du sucre. Se prinsipalman lor la ki sa, la komision danket pou bizin ankete, bizin pou rann le kont pli transparan o nivo di sindika. Pa selman sur le syndicat du sucre, bizin etann li lor izinie, lor rafineri. Mo donn enn lexanp. Se koni atraver lemond ki le marse li konpans bann vander di sik 70 dolar amerikin, la diferans ant le pri di sik rou e le pri di sik rafine. Le premium. Apel sa white refined premium. Si ou al get lor internet, ou pou trouv li. Dan sa 70 dolar ki done adisionel la, la diferans ant le pri di sik rou e le pri di sik blan, ena 20 dolar ladan ki al pou fret. Ena 10 dolar ki donn pou polarizasion disik. Savedir 30 dolar inn ale. Res 40 dolar ki pey pou rafineri, pou rafinn disik. 40 dolar, ou multipliye par 33 roupi, li fer ou 1320 roupi. Moris pey 5600 roupi. Kas planter pe diminie, me kas rafiner pe ogmante. Me se sa ki nou apel le frod, le vol. Wi. Ou kone, normalman, ki arive, nou bann planter kann, kan nou pran nou kann, nou amenn li lor balans, li peze konbien tonn ena. E li teste ki extraksion, konbien disik ena ladan. E enn fwa kan li fini travers sa balans la, nou pena tras ki bagas li pe tire, ki melas li pe fer, ki li pe fer, nou pena okenn tras. Lakoz sa nou pe dir, nou, nou pou pran nou kann, nou amenn li lor balans, nou kit li lor balans, peze, pran li. Pey nou, donn nou nou papie, nou al pran nou larzan dan 15 zour, 20 zour. Lerla, izinie, li fer seki li anvi. Li anvi fer disik, li fer disik, li anvi fer etanol, lalkol, wiski, rom, nou pa bizin nanye ladan. Me selman, li bon zot kone kouma nou ariv sa sif la osi. Bann la mem dan zot Joint Technical Committee, lane pase, zot dir pou prodwir enn tonn disik kout 17 000 roupi pou zot. Parski zot ena gran sirfas, zot ena mekanizasion. Me ti planter, li kout nou 20% plis. Parski nou bizin koup ar lame, nou bizin sarye lame, nou bizin tire dan ti kantite. Pou nou, li kout nou 20% plis. Li deza fer 2040 roupi. Ena boukou planter, li pran later loue, ki li bizin pey enn lokasion. Ena boukou planter ki ena irigasion, 3600 roupi par arpan, li fer irigasion, ki li amortise 100 roupi, 150 roupi par enn tonn kann. Alor, kan ou azout tou sa, li depas 2000 roupi pou kou prodiksion. Me si nou pe demande, nou pa kapav nek demann kou prodiksion. Seki kout nou prodwir, me kouma nou pou viv? Bizin ena omwin enn 2,5, 3%, 4% pou nou kapav viv. Lakoz sa, nou dir pou lane 2019, donn nou 2500 roupi. Epi, lane ki pou vini, li pou indexe lor inflasion dan pei. Si ena kou lavi inn ogmante, bizin ogmant sa, azout li ansam. E si zame ena kou lavi inn bese, sa osi nou va gete. Li pa enn problem. Zour ki koumans pey 2500 roupi enn tonn sa bann planter la, tou sa bann terin ki inn abandone la, zot pou revinn sou plantasion. Pei la revinn ver, nou rekree larises epi travay, job. Sa ki inportan. Zot ena bann reynion de travay avek bann planter disi le 22? Wi, sak semenn, nou pe fer reynion. Wi, wi. Semenn dernie mem, nou ti dan Saint-Julien, avan nou ti dan lesid, nou ti dan Triolet. Nou an kontak permanan avek bann planter. E nou pa pou aret la, hein, nou pa pou arete le 22 me. Wi. Nou kontinie. Enn kopi de lalet pou remet o minis. Premie minis. Wi. Premie minis pa pou la le 22. Non, me donk, so biro la, nou va remet sa dan so biro. Mo panse tre poliman nou pou dir, nou bann mouvman, li deza okouran, mo panse, nou pe demann li enn randevou pou nou kapav vinn explik nou problem, nou propozision, e petet nou pou donn li solision e kouma pou fer, kouma pou aplik solision la. Nou pou remet enn kopi sa dokiman la a lapres. Wi, wi, mem zour. Le Premie Minis, nou pou remet a lapres enn kopi sa dokiman la. Mem zour. Zot inn prezant li lor bann konsiltasion pre-bidzeter. Wi, wi. Non, se sa seki nou dir zot, nou dir sa mem, hein. Donk, pre-bidzeter, se sa seki nou dir, ki planter, taler gagn enn an nou pe kriye, donn li 2500 roupi pou li kapav kontigne travay, kontigne fer plantasion. E nou donn li garanti sa osi, ki seki inn kite la osi, li pou revini. Parski nou an kontak permanan avek sa bann planter la. Terin la ankor la. Me si arive, kouma dir, si ou kone ena enn realite osi, hein, ki si sa bann planter la disparet dime, laplipar bann planter la o 50 an, sa bann zenn la pa pou rantre ladan. E sirtou sitiasion la anpire koumsa, personn pa pou rantre. Okontrer, dapre previzion ki nou ena, dan prosenn 5 an, pa pou ena ti planter. Zot tou fini disparet. Personn pa pou al plant kann. Etablisman kapav plante, me planter pa pou plant kann. Misie Doukira pli optimis ki zot, li dir non, li, ki... Kisannla? Non, pou ena, Misie Doukira. Me avek so lape. Misie Doukira pena enn dosie kann. Non, non, li pa planter, li. Ou konpran, li enn sirdar, li. Nou, nou planter. Wi. Nou ki kone ki problem ki planter gagne. Wi. Non, li vre sa. Seki inn arive pou propozision bidze, tou bann asosiasion planter ki ti laba, nou met enn sel pwin, se 2500, enn tonn kann. Right? Li a linanimite, li. Me nou donn osi gouvernman enn opsion, hein. Si to trouve travay la tro difisil, pa kapav fer sa. Parski to kone, Moris, ant nou, Moris, li pa gouverne avek kabine minis. Li gouverne par bann lezot dimoun ki ena lekonomi dan zot lame. Anfin, dan lemond partou, preske parey mem. Bon, me nou dir li, si to pa kapav fer sa, be nou ena enn alternativ. Sa osi nou dir li, liber nou lame, permet nou vann nou kann avek kisannla ki nou anvi. Setadir? E ena dimoun dispoze aste kann la 2000 roupi depi dan karo. Nou ena alternativ. Nou ena alternativ. Sa osi nou pou al dir li, hein, a kondision li donn nou sa komite la. Exactement. Ouais. Ben, dot kestion? Mersi, mersi. Non, zis avan mo termine, bon, mo remersie Sam, kamarad Pradip. E mo kone se gras a zot radio mem ki tou bann planter pe kone ki nou pe mobilize pou le 22 me 2019. Mo pe fer enn lapel, tou bann ti planter, travayer, ki li meteye, ki li ONG, ki li ninport ki parti politik anvi vini, ki bann ansien minis, ou sinon sa minis aktiel la anvi vini, most welcome, vini, donn nou enn koudme pou sa manifestasion la. Mersi. Mersi.